хьалдаь йисте доаккхаргдолаш да Наьсаре 105-гӀа оалача моттиге. Цу чу хургья 65 квартира. Карарча хана лардаш дӀайохкаш, эшаш йола гӀишлон материал хьатӀаузаш латт цу даькъ тӀа. Назранерча Базоркина цӀерагӀа йолча проспектера воча хьале долча цӀагӀа бахача наха лаьрхӀа 105-гӀа массив яхача даькъ тӀа дӀадоладар пхезза вӀаштӀардаь цӀа хьалдар гӀулакх. ХӀанз лардаш йохка кийчо еш ба гӀишлонхой. Балхаш дӀахьош да чоалханеча хьалагӀа йолча министерства заказах. До сентября месяца, до осени сдать это. Тахан под фундамент плита дӀайолаеш я. Тахан дӀайолаеш я под фундамент плита. Подушка полностью готова была. Согласно с ним путём. Берригаш болх выполнить даьд оаха. Министерствера, МЧС-ра оаха хьатӀахьожаш тӀахьожаш нах ба, оза болх дика дӀабодаш ба, дӀабаха безаш ба. ГӀишлон материал, техника цу кхоачам бий шун? ГӀишлон материал, техника цу хьан тӀа кхоачам ба. Эша материал заявка даьнна вовре, хьатӀехьа. Но хӀанз ва агӀаза обеспечение еш хуле, срок тӀа сдать делаш деза цӀа. ЦӀа йиъ блоках латташ хургда. ХӀанзара хана дӀа ма ехха паргӀата хургья укхаза хьалъергйола квартираш. ГӀишлон балхаш дӀадахьара юкъе ийзай тайп-тайпара техника. Хьалххе цу балха эшаргйолча материалаца Ӏалашо яьй. В данный момент кийча ба, ну, 50 человек болх кийча я. Техника, 10 единиц техники. Деррига гӀишлон балхаш йистедаьккхача, 65 квартира Ӏалашъергйолаш я Базоркина цӀерагӀча воча хьале долча цӀагӀа бахача наха.